Паян Шупашкарта професси ӑсталӑхӗн Пӗтӗм Раҫҫей олимпиади уҫӑлчӗ. Чӑваш Ен тӗп хулине ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи колледж-техникумсенче вӗренекен студентсем килсе ҫитрӗҫ. Мӗншӗн тупӑшӑва ирттерме пирӗн хулана суйласа илнӗ ачасем хӑйсен пӗлӗвӗпе ӑсталӑхне ӑҫта кӑтартӗҫ? Тӗплӗнрех Татьяна Раевская каласа парать. Ставрополь, Красноярск, Крым, Оренбург пур професси ӑсталӑхӗн Пӗтӗм Раҫҫей олимпиадине федерацин 50 ытла регионӗнчи чи пултаруллӑ та хастар студентсем пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта килекенсенчен кашниех вырӑнти тапхӑрӑн ҫӗнтерӳҫисем шутланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӑмӑрту хӗрӳ те кӑсӑклӑ иртесси куҫкӗрет. Надежда Успенская ӗнер Шупашкара Мурманск хулинчен самолетпа вӗҫсе килнӗ. Чӑн малтанах Шупашкар илемӗ тӗлӗнтернӗ ӑна. Хула мана тӳрех килӗшрӗ. Пирӗн пӗтӗмпех урӑхла Мурманскра. Йывӑҫсем пӗчӗккӗ, кунта вара чӑннипех те илемлӗ. Ку олимпиадӑна лекнӗшӗн эпӗ питӗ савӑнтӑм. Ӑна хатӗрленнӗ май чылай ҫӗннине пӗлтӗм. Калӑпӑр, геодези енӗпе пӗлӗве аталантарма май килчӗ. Мурманскран Шупашкара ҫитме 1600 ҫухрӑм. Пӗрисем олимпиадӑна лекме ҫакнашкал ҫула парӑнтарнӑ пулсан чӑваш пикин Анна Симаковӑн вара тӑван техникум чысне хӳтӗлеме тӳр килнӗ. Килте стенасем те пулӑшаҫҫӗ тесе ахальтен каламан ӗнтӗ. Ку чӑнах та тӗрӗс япала. Пирӗн техникумра чи лайӑх оборудовани. Олимпиадӑна эпӗ питӗ тӗплӗн хатӗрленнӗ. Ют чӗлхерен вырӑсла куҫарнӑ, тест ыйтӑвне хуравланӑ. Геодези енӗпе те чылай тӑрӑшнӑ. Эпӗ архитектор пулма ӗмӗтленетӗп. Асӑннӑ олимпиадӑна хутшӑнни вара ман ӗмӗте пурнӑҫлама хушма пулӑшу парӗ. Ӑмӑртӑва йӗркелекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, олимпиадӑна килсе ҫитнӗ яшсемпе хӗрсен тунсӑхлама пӗрре те вӑхӑт пулмӗ. 3 куна яхӑн иртекен тупӑшура хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслеме те, пӗр-пӗринпе туслашма та, кӑсӑклӑ экскурсисене хутшӑнма та пултарӗҫ вӗсем. Професси ӑсталӑхӗн Пӗтӗм Раҫҫей олимпиадине ирттерме пирӗн региона ахальтен суйласа илмен. Шупашкарти строительствӑпа хула хуҫалӑхӗн техникумӗн пуян никӗсӗ те ҫакнах ҫирӗплетет. Халӗ эпир паянхи сантехника лабораторинче тӑратпӑр. Кунта вырнаҫнӑ ятарлӑ датчик тӗслӗхрен шыв илес хӑрушлӑхран хӑтарать. Халӗ вӑл мӗнле ӗҫленине эпӗ сире кӑтартса паратӑп. Ҫапла майпа прибор ҫине шыв лексен тӳрех сасӑ сигналӗ ӗҫлеме тытӑнать. Хыҫҫӑнах крантан юхакан шыв хӑй тӗллӗнех юхма чарӑнать. Кун пек ӑслӑ техникӑна вара кашни пӳлӗмрех вырнаҫтарнӑ. Студентсем вӗсемпе вӗренӳре кулленех усӑ курса диплом илнӗ ҫӗре професси пӗлӗвӗллӗ ӑста специалистсем пулса тухаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов.